Markaziy Osiyo va global dunyo yoshlar nigohida mavzusida seminar o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. In order to develop science and intellectual exchange. Assalamu alaikum, Your Excellency, Dr. Clement. Ladies and gentlemen, the young generation of both countries. Our countries have been trying to integrate. Ikki kunlik tadbirimizni 3 ta so'zda tasvirlaydigan bo'lsam, birinchidan menimcha bu birlik, do'stlik va foydalilik desam to'g'ri bo'lsa kerak. Это воодушевление, это теплота, и третье, это, наверное, надежда. Өте көп позитив, креатив және жаңа таныстық. Networking and also interesting, and the last one I will say impressive. Я думаю, наша кооперация с Казахстаном и с казахстанскими соседями очень взаимовыгодна, потому что мы обмениваемся не только отношением к различным политическим вопросам, которые мы обсуждаем, но еще укрепляем нашу совместную дружбу. Нам предоставились такие возможности, как поделиться своим опытом, найти новых знакомых, то есть узнать больше о каких-то глобальных проблемах, поделиться именно методами решения. Telling the truth, I like it that first we're getting in a lecture and then discussing, because sometimes you might not to know the topic, so it's kind of firstly getting the basic knowledge in order to implement them after this and to discuss them with others, so you will be on the same level with those who already know this topic. Bu tadbir aynan yoshlarni, Qozog'iston va O'zbekiston yoshlarini O'rta Osiyodagi muammolarga qaratildi. Bu gender tengligi bo'yicha masalalarda yoki iqlimning o'zgarishi va boshqa masalalarda aynan yoshlar bunga qanday qaraydi va muammolarni yechimida ularning takliflari qandayligi haqida muhokama olib borilgan. It's not only about the issues of the Central Asia. We had a lot of topics related to the percentile. We have discussed the issues related to identity. We discussed both sides, positive, negative. Бұл жерде қарым-қатынас, байланыс, өте өзекті мәселелерді талқылау, бір-бірімізбен тәжірибе алмасу, және алдағы уақытта мен айта аламын, болашақта біз жақсы бірігіп, бірлесе шешімдер қабылдай аламыз деп. Когда все начали высказываться, это очень классно, что люди в этом вовлеклись, и даже не хватило времени для обсуждения, что потом на кофе-брейке завалили вопросами спикера. So first of all, we have to keep the contact. So that should not be just the one-time contact. We have to hold more and more days in our country, Kazakhstan and Pakistan. To summarize what we've been discussing, it's not only about discussing, it should be something real action so that we have to take. Алдағы уақытта жақсы жоспар құрып, соны талқылап, және тек қана құр айқайлай бермей, оны іске асыру керек. Яғни нақты жоспар құрып, соны жүзеге асыру керек. It's very important to see what the issue, yes, and what others think from other perspectives. When we are taking any issues, especially the globally, we have to exchange, because sometimes, as a result of the traditions or the culture and views, we can look at the issue from only one side, and we're kind of exchanging the minds. We see another side of the problem and how to solve this. Негізі айтамын, болашақ жастардың қолында деп, көптеген мәселелер жастардың күшімен шешіледі деп ойлаймын. Әсіресе ол креативті, жаңаға ұмтылғысы келетін және мемлекетті, өз елін, туған жерін өзгерткісі келетін жастардың күшімен орындалады деп ойлаймын. Aynan faqatgina spikerni tinglagandan ko'ra, spiker sifatida yoshlar o'zi ishtirok etishi, ularning fikri, undan tashqari o'zining oratorlik qobiliyatlarini ko'rsatgan holda muammoga qanday qaraydi, yechimni qanday bera oladi va bundan tashqari boshqa o'zidan oldin ishtirok etgan o'sha yoshlarni fikrini qo'llab-quvvatlash yoki unga qarshi argument berish orqali olib borish men uchun juda qiziqarli bo'ldi va leksion sessiyalardan ko'ra fishbowl usuli menga ko'proq ma'qul keldi desam.